Ie, wisio sef. Dyna symud ar ôl. O, wedi fan. Ie. Sorry, let's go down to that. Wel, sef bod y trafod yma yn cael ei wefo llety ac gyda'r gael o lein yn hwyrach ymlaen. So, bydd yn hapus gyda hyn, gyda'r trafod yma. Eitem cyntaf ar y rhaglen ydy efo cyfeiriad i'r pwyllgor ar gyfer y flwyddyn sy'n dod. Ac i gyd i gael o'r cyflenni i enwedu. So, da ni'n ar yn ôl, dim ond un enw oedd yn cael enwedu. Felly, so ymwyn i'r gadael. Iawn, diolch yn iawn i chi heddiw chi bawb am enwedu hwnna eto. Ymlaen felly i'r is-gadeirydd. Unwaith eto, byddwn ni wedi mynd allan, ni wedi dod yn ôl, ond dim ond un enw i enwedu, sef y cynghorydd Nia Owen. Iawn, a gwch ate Nia? So, wel, dim tri yn ddyheiriadau. Louise Hughes, Ifar Glyn Lloyd, Joe Nuttall, a Tim Lw. Diolch yn fawr. Reit, cyn i ni gychwyn ar y rhaglen o iawn, da i gysawu ceira yma. Lewis Bond. Rhaid i fod efo Cyngor Gwynedd am 6 mlynedd. Mae'n brofiadol iawn a sgwylio fydd mawr i'r awdurdod nes o gira. Hefyd, bydd ddim yn gweld siai ar Jonathan yn y gwyllgor yma yn ymlaen byddwn. Yn debyg, bod Ceira wedi lefo. Ond roedd ar gael os dwi'n siŵr. Hefyd, mae Brian yn ei gwyllgor ola ar sinia heddiw yn dydi. Diolch yn iawn chi am eich gwasanaeth, nes i fod yma am 8 mlynedd. Diolch yn fawr. Thank you. Gwynedd da i'r dyfodol. Dasgan diddordeb. William? Galmodion, neu dyn ni bod yn gywir, sy'n rwy'n eilio. Diolch yn fawr, sy'n wedi codi. Sorry, Mr. Cadeirydd. Y pwyllgor cynllunio deuddeg un o Fai, mi nes i wrthwynebu'r cais na yn Bondyn, do. Ond dim byd wedi cael ei gofnodi nag oes. Hwna yw'r arferol, ia? Dyn nhw'n arfer gwneud, o'ch ni? Da ni mond yn cymryd, os yw'n gofyn, byddwn ni'n nodi bach i'w bleidleisio. Cais mae wedi gofnodi bod fi wedi gwrthwynebu. Ech chi eisiau cyfnodi? Fysen ni hoffi, son. Diolch yn fawr. Diolch. Beth gyfyn arall? Beth arall gyfyn i ddweud? Oce, pawb yn lle bod cyfnodion gywir sy'n dweud? Diolch yn iawn i. Gynllunio atodol. Geraint, ti'n ei, ie? Dys o Geraint? Roedd yn o'r adroddiad. Iawn. Fel mae aelodau yn ymwybodol, mae'r gwaith o gyflwyno cyfarwyddyd erthygl 4 wedi bod ymlaen ers Ebrill 2024 am cyflwyniad yr hysbysiad. A daeth y cyfarwyddyd i rym ar Mehefin y cyntaf blwyddyn yma. Felly, elfen bwysig i sicrhau amcan ehangach weithredu cyfarwyddyd erthygl 4 yn cael ei gyflawni i'w paratoi canllaw cynllun ysodol. Mae swyddogion wedi paratoi canllaw drafft i roi canllawiau pellach ar sut i gymhwyso polisïau cynllun datblygu lleol wrth ystyried ceisiadau cynllunio ar gyfer newid defnydd prif gartre, ail gartre a llety greenway tymor byr. A cyflwynwyd y drafft i'r pwyllgor cynllunio a mynediad ar Ionawr 22 blwyddyn yma, a'i gymeradwyo ar gyfer ymgysylltu â'r cyhoedd. A diben y canllaw cynllunio ydy darparu canllawiau i gynorthwyo unigolion sy'n cyflwyno ceisiadau cynllunio a swyddogion cynllunio a aelodau
Mae awdurdod y parc wrth benderfynu geisiadau cynllunio sy'n ymwneud â newid defnydd prif gartrefi, ail gartrefi a lletai gwyliau tymor byr. A felly, yn dilyn yr gyfnod ymgynghori, mae adroddiad ymgynghori sy'n cynnwys melolyn yr ymgynghoriad cyhoeddus ynghyd â chrynodeb o'r sylwadau a dderbynwyd, ynghyd ag ymateb swyddogion, gan gynnwys unrhyw newidiadau arfaethedig i'r canllaw wedi ymgael fel atodiad A gyda'r adroddiad hwn. Mae'r canllaw cynllunio atodol diwygiedig wedi ymgael fel atodiad B. Fe wneir nifer y newidiadau gan swyddogion yn dilyn trafodaethau mewnol i roi mwy o eglurdeb ar safbwynt polisi a chanllawiau pellach ar weithredu'r canllaw, weithredu'r cyfarwyddyd erthygl 4. Mae'r awdurdod wedi cynnal asesiad sy'n canolbwyntio yn benodol ar effaith ar y iaith Gymraeg. Ystyriwyd sylwadau a dderbynwyd yn ystod y cyfnod ymgysylltu, ac mae'r asesiad wedi ei ddivigio mwyn darparu ymateb. Ni nodwyd unrhyw effeithiau andwyol o'r ymgynghoriad a fyddai'n gofyn am newidiadau'r canllaw cynllunio atodol. Felly, yr argymhelliad ydy mabwysediad canllaw cynllunio atodol yn ffurfiol. Nid cryodd hawl i gyfarwyddyd cynllunio i wneud unrhyw addasiadau, fformatio a chwiliadau bach angenrheidiol cyn cyhoeddi. Ac aelodau gytunio bydd y canllaw yn cael ei ddiweddaru'n flynyddol gyda chanrannau wedi ddiweddaru o ailgartrefi llety gwyliau tymor byr o gyfanswm yn stop tai mewn pob ardal cyngor cymuned sydd i weld yn atodiad B o'r canllaw. A diolch yn fawr, croesawu unrhyw sylwadau i'r cwestiwn. Iawn, diolch Geraint, mae'n waith mawr ydyn ni'n hwn. Yn ymwneud â law, o hynny, diolch yn iawn. Sylw, sylw gen i. Hynny, cwestiwn. Ie, mae gyda fi gwestiwn rhywbeth. Efo cynllunio efo'r percentage o 15%, ne? 15% o be? O be oedd y byddechreuon ni, be di o rwan, ta be di o fod yn dyfodol? Be di o rwan, ne? Cos enghraifft, o'n i'n edrych ar y rhestr 4% sy'n am bala o dau haf. A wedyn, so fydd nhw'n mynd i fyny 15% y bala dyn nhw. Yn ôl hwn. O rwan, os ydy'n gwneud pan ni'n dechrau hwn, da ni wrthi, a ella mynd i wneud mwy o dai yn bala. So os da ni yn rhoi 100 o dai fforiadwy neu beth bynnag di'r tai, yn bala, yn ychwanegol, di hynny'n meddwl bod nhw'n ganeu 15 o dai ha hefyd? Wel, mi ddod hynny bod. A beth arall i'w weld ydy, anna fod di, pan ydych chi'n cymryd yr parc yn ei gyfanrwydd, mae'n 18%. So, ddyla ni stopio rwan, lly. Dyna'r cwestiwn dwi'n mynd i gael atab iddo yn Gwynedd a fama, ddim. Mae'n bwysig cofio mae'r canllaw yn argymell efo tai newydd, os dyn nhw ddim yn tai ffyddiadwy, mae'n amod tri yn cael ei roi arnyn nhw. Fel ni allai defnyddio fel llety gwyliau, ia, gartrefi. Felly, os fysa 100 o dai newydd yn bala, fysa'r canran yn lleihau, achos yw'r un o heina'n gallu bod yn llety gwyliau newydd. Os y canran fanswm yn mynd i lawr. Ie, beth sy'n ddifyr, dwi'n wedi cael canrannau tai ha, 24 gan Geraint, ac yn 25, sef rwan. A beth sy'n digwydd ydy, mae'r 56 o ardaloedd, sa'r 56, mae'n 9 ardal sydd yn niferoedd y tai ha i gostwng. Ond oedd y 4 arall wedi cynnydd yn hob un. Canran wedi cynnydd. Wedyn, fel Gymraeg, yn sy'n y cant, mae'n lot waith i fynd yn y tai ha a'r Airbnb yn hob man, ys o'n i gyrraedd o de. Dwi'n gwybod bod ni'n dilyn Gwynedd, bod Gwynedd hefyd wedi bod yn dilyn
ardaloedd Lloegr. Mae wedi gorfod yn hynny, i jyst i gael dibwysau a'n apel, sydd oed, cychwyn oed o, yn erbyn y Cynllunio Mynediad. Un gair ydy o. Wedyn, ydy'n bosib i ni ryw ben yn rwla, a'r edrych ar y canrannu? Os gael ei mewn blwyddyn, dwi'n dall bod ni'n cael edrych arno fo te. Ie, dwi'n meddwl bod fysa adolygiad mewn blwyddyn yn eitha call, achos beth bynnag ydy'r canran yn diwedd sy'n cael ei cytuno heddiw. Does yna actually yn gwybod be fydd wir effaith y canllaw. Yr unig peth allwn ni ddeud ydy bod o'n sefyllfa well nag oeddwn ni heb y cyfarwyddyd erthygl 4, achos cyn hynny doedd o ddim control o gwbl. So dwi'n meddwl mae yna teiriadau mewn ardaloedd lle mae niferoedd wastad yn mynd i fyny ac i lawr, dibynnu ar ffasiwn, dibynnu be mae pobl eisiau, ac ella dydy'r gwybodaeth yna ddim wirioneddol gynnon ni, achos doedd o'n rhywbeth doedd na di edrych ar yn blaenorol. Dwi'n meddwl peth bwysig ydy bod hwn yn mynd i fod yn welliant. Da ni'n gallu stopio newid naturiol mewn anadleuoedd, ond ar gyfer y parc yn y gyfanwydd, mae'n gobaith a fydd effaith y canllaw yn golygu bod yr nifer dros y parc i gyd yn bod lawr yn y diwedd. Ac ie, dwi'n meddwl bod o'n eitha call bod ni'n adolygu mewn blwyddyn i weld beth di effaith y canran, ac os oes angen llahau o neu daw bach yn dynach hefyd. Mae o'n bwysig i cael cydbwysedd mewn cymunedau, a dyna di pwrpas y peth, ond wrth pwysau'r ymasedd y canran, dwi'n meddwl bod hefyd bod yn ymwybodol o'r effaith ar yr economi yn weld, a pa mor bwysig mae hynna i'r parc, ac y cydbwysedd ydy'r bit anodd, a dyna lle dwi'n meddwl bod adolygiad yn hynod o bwysig, a bod ni'n agored i hynny. Un cwestiwn arall. Os yw ryw parc cenedlaethol arall yn wedi Prydain wedi cychwyn ar hyn, neu yr awdurdod yn wedi cyntaio, dwi'n ddau arall yn hynny'n gwneud, felly. Na. Tueddiad ydy bod tai yn mynd yn grytach yn y parc cenedlaethol hyn, dwi'n gwybod hynny. Wel, yn Lloegr, does na ddim cyfarwydd edrych yn edrych, achos dydy'r dosbarthiadau defnydd ddim wedi dod mewn i Lloegr. Felly, does na ddim rheolaeth o tai stoc presennol. Ond er enghraifft yn Northumberland, mae yna polisi, ar gyfer tai newydd, mae yna polisi lle mae rhaid i, os mae yna gymuned, lle mae yna 20% o'r tai presennol yn llyti gwyliau, mae rhaid i pob tŷ newydd fod prif preswylfa. Hwna ydy'r prif cyngor sydd Northumberland yn gyda llawdyd, nid y parc. Hwna ydy'r prif enghraifft allan ffeindio. Mae gen rhai o'r parciau cenedlaethol fel North York Moors a Northumberland. Polisi prif gartre yn rhai aneddleoedd dibynnu ar lle mae maint tre. Felly mae yna debygolrwydd, ond dwi'n ddim yn hollol yn un peth efo rheoli slotau presennol. Felly mae'n eitha arloesol. Beth arall sy'n gwybod ychwanegu ydy, ond mae yna gais yn fod i fewn i newid prif anad i fod yn un ail gatra neu llety gwyliau. Hyd yn oed os ydy'r canran ar gyfer lleoliad yna o dan y threshold, dyw ddim yn golygu bod y cais cynllunio yn gallu bod yn dderbyniol. Mae yna ystyriaethau cynllunio eraill yn faterol, ac os ydyn ni gyda'r clwstwr o 4 tŷ, a bod un yn mynd i gael ei golli, o bod o'n reit yn canol tai breswyl, a bod yna effaith niferol andwyol yn mynd i fod, a bod ni'n gallu tystiolaethu hynny. Dwi'n golygu oherwydd y canran bod rhaid i ni ganiatáu y cais, ond dyna lle bod rhaid i ni trin bob un cais ar ei heigiant, a mae'r canran ond yn elfen bach o'r ystyriaeth. Mae swydd Efrog wedi cychwyn wrthos yma, yn bersen, yn dydi? Mae'r trethi, mae'n 8,200 o bobl ystod aros yma, a mae'n 9,200. Mae'r rhain i hefyd yn cael gwasgu'r fwn. Wedyn, os di o'n cael ei basio drwy'n mynd i heddiw, bydd y cynllunol weithredol o heddiw ymlaen, bydd? Fes ydw? Ie?
Ond falle bydd y cansel yn cael ei gyhoeddi tan falle wrth nesaf i just to pwyslo fo. Ond a bi, mi fyddai'n gadael swyddogion gwybod bydd o'n weithredol. O'n i'n meddwl. Mewn O, diolch Cadeirydd. Ga i jyst dweud bod fi'n cynorthwyr polisi a diolch yn fawr i'r pawb sydd wedi cyfrannu at ei wneud. Dwi'n gwybod andros o lot o waith dwi'n mynd fewn. O, a dwi'n gorfod fynd fewn 10 munud. Dwi'n y llys yn Llundain a dyn ni'n ail ddechrau 9:10. Diolch yn iawn. Sori arall i siarad? Jyst gofyn, beth yw'r cysylltiad rhwng polisi ni fan hyn a polisi Gwynedd? A dyn nhw'n un o'r un peth, y cwestiwn mi'n gofyn. Na, dyn nhw ddim. Mae polisi y cynllun datblygu Gwynedd yn wahanol. A mae'n syniad o hynna. Mae yna bach fwy o bachau efo. Mae'n bach yn gryfach fwy Gwynedd i'r gwir, achos mae polisi presennol nhw yn sôn am cynllun gwyliau a dirwyad yn y stop dain. Felly mae rei ni yn seiliedig ar polisi strategol G sydd efo brawddeg am yr angen tai gymuned lleol. So mae ddim yr un peth. Be wy'n ofni yw fydd bobl yn dweud, o, newn ni wneud hyn yn Gwynedd neu newn ni wneud yn y parc achos mae'r rheolau'n wahanol. Hwna dwi'n hynny, really. Mae'r cyd-destun polisi yn wahanol a beth Council Cynllunio Atodol ddim yn gallu wneud ydy creu polisïau newydd. So yr holl da ni'n gallu wneud yn y dogfen yma ydy ehangu ar y polisïau sydd gennym ni yn barod. A dyna lle mae'r cyd-destun yn wahanol i Gwynedd. Ond yn y bo, mae'r ystyreitha yn fama ac yn Gwynedd dal yr un peth. Just bod ambell safbwynt polisi allan bach yn gyfnod yn Gwynedd, achos mae yna cynnal mewn un polisi, yr un llety gwyliau sydd yn gwarchod stoc tai parhaol. Dydy hynny ddim gynnon ni yn fama, ond mae gynnon ni rhesymau cynllunio eraill i allu warchod nhw. Iawn, lyfli. Cos bydd yn challenge i ni i fod yn mynd ochr yn ochr â Gwynedd yn bydd. A dyna lle mae'r gwaith ar yr cynllun lleol newydd yn hynod o bwysig a bod ni'n gallu llunio polisiau newydd sydd yn perthnasol i'r cyfarwyddyd a'r defnyddio dosbarth newydd. Lyfli. Ie, dwi'n falch bod ni'n mynd i edrych yn efo o'n blwyddyn a dwi'n fodlon efo hynny. Ond mae gwahaniaeth yn Gwynedd a parc oes, ond mae yna fwy o wahaniaeth yn Conwy a'r parc. Am bod nhw'n mynd ar un sefyllfa Gwynedd ar hyn o bryd. Wedyn, da chi wedi cael hynna ar draws y Llywodraeth i gyd yn Gwynedd. Ond dwi'n meddwl bod nhw'n dod i fyny i fath o'n Diolch, ia, o'n i'n mynd i gynnig bod ni'n cymeradwyo fo, ond cyn gwneud hynny, jyst isio ategu'r hyn sydd wedi cael ei ddeud, mae'n waith sylweddol i dynnu hwnna at ei gilydd, a jyst isio nodi hynny a cydnabod nad nid peth hawdd ydy hyn, mae'n teimlo bod o'n dod at ei gilydd, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n yn testament i faint o waith sydd ddim wedi fewn iddo fo. Dau beth oedd yn nharo fi, a mae un ohonyn nhw wedi cael ei ymatab iddo fo bore yma, sef y ffigwr o 500 yma, a'r cysylltiad rhwng y ffigwr ar draws yr awdurdod a'r cymunedau penodol. Ond lle o'n i'n mynd i fynd efo hynny, wrth gwrs, a mae Cira wedi tynnu sylw at hynny'n barod, na un mater ydy'r 500. Mae'n hawdd iawn sbio rhwng y ffigwr, mae pob yn deall beth i ffigwr, ond mae yna ystyriaethau materol eraill bydd yn dod i fewn iddo fo. Y sylw arall o'r gen i sydd i'n hysuro fi hefyd ydy'r sylwadau sydd wedi dod i fewn yn yr ymgynghoriad. Bod yna nifer o sylwadau sydd yn glir yn awgrymu nad ydyn nhw'n cytuno, ond nid yn cytuno, nid materion yn wneud efo'r canllaw wedi hynny, ond yr egwyddor tu cefn iddo fo, ac yn falch iawn lle mae yna sylwadau o ddefnydd, neu ryw felly, wedi dod i fewn bod yna sylw wedi cael ei roed o gwmpas twristiaeth gynaladwy yn un peth penodol iawn, cos mae hwnna eto'n rhan o'r darlun ehangach. Yr unig gwestiwn penodol oedd gen i, a meddylwch i fi am fynd ymlaen, felly, jyst o ran manylder, yn 8.1, da ni'n sôn yma am gadw'r cofnod o ddefnydd. Fydda fo yn ddefnyddiol
i gynnwys o fewn hwnnw. Da ni gyd yn gwybod beth i amserlen wrth gwrs cofnodion o'r math yma, ond fydda fo'n ddefnyddiol rhoi sylw yn fanna dros pa gyfnod bydda ni'n chwilio am dystiolaeth, cos mi alla rwy'n allan hwnna a dod i gasgliad na un neu ddau o gofnodion bydda angen. Oes na? Efo tystysgrif. Mae'n anodd achos does na ddim ffigwr. Ia. Fel yn cynllunio, mae'n fel fact and degree. Mae'n bach yn bryderus ac yn y ffigwr lawn, mae'n bryderus, os mae pobl yn meddwl bod hwnna'n ffaith. Ocê. Os maen nhw'n cyrraedd yna, maen nhw'n iawn. Ond tydi ddim... A mae'n syniad sefyllfa hefyd, gyda bod yna eiddo efo moda arno fo, alla, swn i'n debygol o chwilio amdan 10 mlynedd o tystiolaeth. Ond efo newid defnydd eiddo, mae'n gallu bod yn 4. So so'n hawdd iawn i fod yn camarweiniol. Digon teg. Beth o'n i'n meddwl gyda hwn i cadw yn fras, achos os ydych chi'n mynd mewn i manylder fel hwnna, ydych chi'n lot o wybodaeth. Mae'n well jyst geith y swyddogion rhoi cyngor i bobl sy'n mynd gofyn i be'n union. Bydda fo felly, a dwi'n derbyn yr esboniad yna, gyda llaw mae cadw fo'n ben agorad wrth gwrs yn rhoi'r cyflygrwydd i ddelio efo bob achos wrth achos. Ond bydda fo'n ddefnyddiol jyst i gadarnhau neu gryfhau yr elfen yna yn y pot 8.1. Ac ella i ddod i chwilio am gyngor, cos dwi'n teimlo wrth pobl ddod i farnu hynna, jyst rhywbeth i wneud o chydig bach fwy eglur o bosib. Ond dydy hwnna ddim yn newid, wrth gwrs, cynnwys yr canllaw o gwbl lle dwi'n y cwestiwn. O, cytuno hynny? Yn dydi? Sori arall, sor. Newid y cwestiwn? Os nag oes, newid yn cynnig bod ni'n derbyn? Yn y troliad? Cynllunio? Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Sorry, can I just cyfrifiad? Sorry. Dwi'n ystynio. Dyfyn yn rydol. Wel, ystynio. Gario. Iawn, diolch yn fawr iawn. Yn ymlaen, felly, yn 7.1. Adroddiadau gan y cyfarwyddwr cynllunio ar hyn tir. Ais cynllunio crefyddol sôn o'r gweithwyr yn gynnwys y gweithwyr anedig ar yn un wybodaeth ychwanegol, do. Dwi ddim yn tywech. Dwi'n gwybod. Na, ddim yn tywech yn sori. Ydw chi siarad fyny, please. Ydy wyfyd o lles. Yeah, please. Iawn. Iona. Iona, sydd wedi dod. Bore da pawb, Mr Gay. Mae hwn yn adroddiad atodol i cais na gael ei drafod mis dwytha yn Pwyllgor mis Mai. Fel gohiriodd yr aelodau penderfyniad mewn perthynas â'r cais hwn mwyn cael rhagor o wybodaeth gan yr ymgeisydd ynglyn â'r strwythurau dros dro, nodweddion mynediad a chyfiawnhad dros y cynigion. Ers hynna mae'r ymgeisydd wedi diwygio'r disgrifiad i gael gwared ar strwythurau dros dro, hynny ydy yr stafell dosbarth dros dro a'r portal. Gan y gwiriad gwereiddiol i godi am gyfnod o 30 diwrnod i hwyluso sesiynau addysgol. Ond maen nhw wedi penderfynu tynnu hein i ffwrdd y cais a defnyddio eu hawliau datblygu a ganiateir am ei chafswm o 28 diwrnod mewn unrhyw flwyddyn calendar. Felly, dydy'r elfen yma ddim yn cael ei ystyried yn rhan o'r cais bellach. Darparwyd gwybodaeth ychwanegol hefyd yma'n perthynas â pont Bison a cynnwys y panel dehongli. Mae cynllun newydd wedi cael, cynllun diwygedig wedi cael ei gynnwys am y bont i cael gwared o'r grisiau, mae step o pen, felly mae'n bont yn wastad o wel. Mi oedd aelodau wedi cwestiynu hefyd ynghylch â lefel yr hedrychedd a darparu'r gan y llwybrau newydd. Mae'r ymgeisydd wedi cadarnhau nad yw'r llwybr bont newydd wedi bwriadu fod yn llwybrau cerdded i fod gallu, ond i galluogi cysylltu a dau hawl tramwy cyhoeddus presennol.
Newch chi weld yn y adroddiad hefyd, enghraifft o'r panel dehongli wedi cael ei gynnwys hefyd, ond mae'n bwysig nodi fod y cynnwys y panel ddim yn mater cynllunio, ond mae'n enghraifft wedi cael ei gynnwys. Holodd yr aelodau hefyd am cyfenhad dros y gwelliannau mynediad arfaethedig ar dir preifat. Mae Coed Hendred yn rhan o goedwig cenedlaethol Cymru a mentor a gefnogir gan y Llywodraeth Cymru ydy hwn, a dwi'n dallt bod gen i siaradwr, dwi eisiau gwneud esboniad bach mwy. Ond maen wedi hefyd darparu cyfynhad fel rhan o'r adroddiad yma hefyd. Felly, felly, yr argymhelliad swyddogion ydy parhau i gymeradwyo'r cais oherwydd newid y disgrifiad a'r amodau wedi cael ei newid i ddileu cyfeiriad at y strwythurau dros dro. Iawn, diolch Rhena. Mae'r siaradwr. Terry Thomas eisiau siarad? Ar y cais? Felly chi? Bore da. Do you want me to stand up or? No. Yeah. Yeah. My name is Terry Thomas. I'm the manager of Coed Hendred. I designed it in 2005, saw it planted in 2006. I'm very proud when it was given. The first private woodland in North Wales was given national forest status by the Welsh Government. This status carries with it certain obligations, and they're on that interpretation panel, which explains why it was given national forest status. The two key ones which are associated with this planning application are about public access and also connectivity. The woodland has a difficult track to reach a very good sized car park. And this means that people come there, okay, plenty of them are able and can walk, but it's much easier if they could use vehicles to get up there. When they get there, it's a big woodland. It's 320 acres, and there are complex paths, and it's littered with heritage going back to the Neolithic period. So when people go there, it's centered on a quarry. There's a medieval bloomeries. There are medieval longhouses. There's Neolithic walls and a Neolithic roundhouse. So there's plenty for them to see, but if they can't understand it, it's wasted. The woodland connects with three existing woodlands: Moelfre, Gyfing, and Dolwgans. But national forest status doesn't require just ecological connectivity. Wildlife can move between the woodlands, very important. But it also has at its vision, Welsh Government wants these woodlands to be connected in a physical sense. And that's what the Bison Bridge and the boardwalk approaching it and the small new path connecting to the existing public rights of way is about. In terms of the other deliverables, the woodland has two postdocs there doing groundbreaking work on measuring biodiversity. The park uses it for peat surveys. We've recently hosted walks by the Llyn Ramblers Association. The Council for Protection of Rural Wales have been there, and they are absolutely in support of this development. The list goes on. But so it has the potential to do lots more really good things. It's also subject, we've just been invited last week to submit an application to the Heritage Lottery Fund, which is about
providing access to the woodland for future generations. So, in summary, Dwi'n mynd i fod yn iawn, Right, mae'n sti okay. ar ben. there we are. Okay, Diolch yn fawr. that's what it's all about. Diolch. Triw, sylw, John? Ie, cynnig o'n i dyfodi'r cais yma. Fysa ni'n mynd? Dwi'n mynd o'na. Pwy arall i siarad? Sa'n oes? Yw pawb ddangos? Yes. Gael Ti isio gwybod deud? rhywbeth? Ie, mae'n ymwneud plannu lawr o coed, mae connectivity gyda Llywodraeth Cymru'n bwysig iawn. Dim bod y coed yn rhyw fath o gyffwrdd ond hefyd bod anifeiliaid gwyllt yn gallu connectio o un darn i'r llall ac ati er mwyn gallu hangi ei llefydd hefyd. Ac wrth gwrs mae hwn mynd i fod yn helpu gefnwyr hefyd o bob peth. Felly, diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr. Nawn ni eidleisio felly pawb sy'n o blaen. Dwi'n chi dangos, os gwelwch chi dda? So rhywun yn erbyn? Neb yn atal? Nag oes, oce. Diolch yn fawr iawn. Thank you. 7.2. Thank you very much. Diolch yn fawr. Tîm ger tryfan pen Machno. Richard Thomas, ia? Richard? Croeso. Just going to share my screen. Diolch yn fawr, Cadeirydd, bore da. This application is for, it's a full application for the erection of an open market dwelling in the village of Pymachno. I'll just run through, this is a site plan, it's very much in the middle of the village. This is the site here, this is Tryfan, which has a large garden to the side. This is the road running through the village. Afon Machno here, the Machno Inn here, if anybody knows Pymachno, Ysgol Gynradd is here. So very much in the middle of the village. The application site is this area of vegetation here, not this bit here, the village road running through, just running through. You can see it's very much overgrown. There is an existing access in this area here. Difficult to spot on the photo, but there is an access there onto the site. It is raised from the neighbouring or the adjoining road and the footpath. Looking into the site, very difficult to actually get into the site and get a sense of what's there. It's very much overgrown. These are the best photos of the lot that I was able to take. As I say, it is in the village of Pymachno. The important policy here is DP30, which is the affordable housing, and SPG on housing as well, the policies. Pymachno is defined in the development plan as a secondary settlement, whereby any site for single dwellings, there is no requirement to go through a Section 106 affordable local occupancy. So we can entertain an open market dwelling. The reason it's been brought to committee is that the community council have objected on the basis that they would like to see it as an affordable local occupancy secured by Section 106. The policy has, we have engaged with the community council and explained that the policy, what the policy is, but they have maintained that objection. Understandable, they want to see it for a local affordable dwelling. But the policies wouldn't allow us to go down that route. So
the size, the applicants did do pre-application inquiry. The design was amended to what we would regard as something that we can approve. The materials are good. It's stone faced, and there has been a green infrastructure, a biodiversity enhancement plan scrutinised by our ecologist, and the plan has been agreed. Recommendation is to approve on the basis, usual sort of conditions, start work within 5 years, accordance with approved plans, and accordance with the landscaping and ecological surveys. Recommendation is to approve. Diolch yn fawr. Unrhyw sylw gen rywun? Neu gynnig? Stop sharing. Injo, Brian. Gan i ddysgu i'r Richard ond hannu. Ar ôl gwneud yr o. Brian, eisiau siarad? Eisiau Brian? Yes, hello. The question I have, or the observation I have, is that there is a very large proportion of the site which is laid out as hard surface. I know there is the issue of sustainable drainage, but it's just of some concern that if you take the patio and the driveway and the parking area, you're talking at more than 50% of the site. I just wonder whether that fits in with our principles, and whilst there are environmental enhancements suggested in relation to bats and other aspects, I just am a little bit concerned about that, and whether there is anything in conditioning that we could do to ensure that rather than sustainable drainage, some of it is porous or whatever. I'd be interested in your observations on that. There will be an advisory that a sustainable drainage will be required, and anything over 100 square meters is there is a requirement for sustainable drainage, which will show permeable surfaces. So I think we're okay with. I understand it would be nice to have less hard surfaces, but it is in accordance with the plan, and there will be permeable surfaces there. Iawn, diolch Richard. Sori arall eisiau siarad? Unrhyw cwestiwn? Os oes, oes y gynnig? Dwi'n mynd cynnig o beth? Mae Nia i llawer yna. Nia? Nia. Sori, dwi'n hapus i gynnig bod ni'n mynd efo'r gymhelliad swyddogion cynllunio ac yn cymeradwyo'r cais. Os yna eilydd? Pawb, cydweld, ddech chi ddangos, ysgwlwch chi dda? Sa rhywun yn erbyn? Ydy gario. Hwnnw wedi gario, diolch yn fawr iawn. Sori, cyn i ddefnyddio at yna yma, adlewyrchu'r ofnadwy ar y sgrin yna. A dim os am fod... Os ydych gweld hwnna gwbl. Lle da ni yn... Iawn, da ni'n gweld yn byd o ochr yma. Dyna'r hael, diolch. Dyna'r hael. Oes, mae'n... Mae'n hael ffilm yn dweud. Dwi'n dren yn sôn eisiau dweud. Dwi'n gweld o'n. Dwi'n gweld yn iawn o'n un. Dwi'n pawb o gweld y sgrin yna. Iawn. Pawb yn gweld o'n dan dan ni, dwi'n meddwl. Adlewyrchu'r gen ni efo. A dyna ni'n gwybod anodd i beth efo ni bod yn sylweithio. Iawn, o'n i mlaen i 7.3 i Aberdyfi.
Dwi'n ei efo tri gyfyniad ar adwerthu bwyd poeth. Dwi'n ei efo. Jim Jones. Diolch yn fawr. Ma' hwn yn gais o dan rhan 73 o'r ddeddf cynllunio i dynnu amod cynllunio o gais cynllunio presennol. Mae'r amod ar y funud yn rhwystro gwerthu bwyd poeth oddi ar yr eiddo mewn perthnasau caffi presennol. Hwn gyda adeilad a mae'r cais yn cael ei gyflwyno i'r Pwyllgor oherwydd bod o mewn perchnogaeth yr awdurdod. Mae gweddill yr adeilad yn cael ei ddefnyddio fel canolfan dwristiaeth. Mae'r llun yma yn dangos cefn yr adeilad ac mae yna lle bwyta allanol wedi gymeradwyo yn ddiweddar gan y Pwyllgor yn y cefn lle ydych chi'n gweld cadeiriau. Mae'r adeilad wedi amlinellu mewn coch ar y cynllun lleoliad. Fel gwelwch chi, mae o mewn lleoliad reit ganolig, masnachol. Mae yna ddefnyddiadau tebyg bodoli yn yr ardal hefyd. Mae'r egwyddor o'r defnydd wedi sefydlu yn barod, so mae cwmpas yr asesiad mewn cais 73 wedi gyfyngu i derbynioldeb o dynnu'r amod yn unig. Pwrpas yr amod oedd diogelu preswylwyr cyfagos rhag sŵn, aflonyddwch yn y blaen. Ond oherwydd lleoliad yr adeilad mewn canolfan masnachol efo defnyddiadau tebyg yn y cyffiniau'n barod, da ni'n meddwl bydd tynnu'r amod yn cael effaith andwyol ar amwynderau'r ardal neu preswylwyr cyfagos. Yr argymhelliad ydy i dynnu'r amod i rhyddhau caniatâd cynllunio newydd efo 2 amod, a mi fydd yr ail amod yn cyfyngu'r defnydd i 11 o gloch y nos. Diolch. Iawn, diolch yn fawr iawn. Mi'r sylw gen i. Neu gynnig, Edgar? Cynnig bod ni'n mynd o'r argymhelliad. Oes o eilydd? Rwy'n arall i siarad? Sa does, awn ni i bleidlais pawb sydd o blaid caniatáu. Bydd ar ôl. Ond ydy gael, ia. Pawb yn ymwneud neb yn erbyn. Bydd wedi caniatáu. Diolch yn fawr. Yn ymlaen i 7.4. Canolfan wargyngau a maes parcio ffrind ag gyda bawb. Richard. This application refers to a Llyntegid park and buildings, Bala. Description is to insulate and fix new cladding. It's external insulation and new cladding and affix solar panels to the Warden Centre and to install AMPR and CCTV cameras and to install a new entrance gate. Now, the site, the particularly clear location plan, Llyntegid is this area here. The road between Bala and Llyntegid runs along here. The Warden's building and the water sports enterprises, this building. There is a small building here and the entrance is here. I'll just run through some photos. This is the Warden Centre. It's a 2-storey building, effectively. The Wardens and the public toilets are on the upper floor. Underneath is the water sports centre, which hire out all sorts of gear and boats for messing about on the water. Proposal is for this building to externally clad, insulate the building and then
apply timber cladding over the insulation. Next slide. There is a small building near the entranceway. The proposal is, and I have to say we've had some revised plans yesterday. The plans that are in the Pekin show a single AMPR camera on the rear elevation, rear gable here. The revised plans now show AMPR cameras on the front and rear elevation. So that's what we're going to be considering today. They didn't make it to the Pekin, so I haven't been able to circulate those to you. There's also a proposal to put a gate across the entranceway onto the through road. So looking from the other side of the road, so there'll be gated access, AMPR cameras on this building, and cladding of the Warden's building. Because the site falls within an SAC and SSI, it has been necessary to do an HRA appropriate assessment. That's been carried out by the authorities, ecologists, and has been agreed to by the NRW. No pathways to the Llyn Tegid, so there'll be no adverse effect on the SAC features. So that's okay. The recommendation is to approve. There will be a change to the visual appearance of the building, but I think it's one that can be supported. It's a timber cladding, and the AMPR cameras are fairly insignificant, really. There was proposal to have them on poles, but been able to negotiate that down to being put onto the small building. And the gated access, again, doesn't have any adverse effect on visual qualities. It is something that you probably expect to see on a car park. So the recommendation is to approve and in accordance with a green infrastructure plan, which does show bird and bat boxes on the building. And recommendation is to grant. Diolch Richard. Mewn am wybodaeth ni'n gofyn hwn rwan. Ydy'n posib rhoi lle i adar mythu yma? Yda bach ydw hwn de. Apparently so. There are the sparrow boxes or terraces, as they call them. So yes, that is part of the green infrastructure plan and biodiversity enhancements, which aren't there at the moment. So Diolch yn fawr. John. John Bill? Un sylw. Mae'n sôn yn y cais am paneli solar ar ei return sôn lle oedd y paneli solar yn mynd, do? Sorry, so, yes. You didn't tell us where the solar panels are. Doesn't require planning approval. So it's not part of the mission, but yes, there is solar panels. Yeah, I just needed to solar on their website. Yes, sorry. Just to see where it is. It is to improve the environmental credentials of the building and the installation as well. Yeah. Okay. Well, swing arall. Brian. Thank you, Chair. A question, really. I'm in favour of the recommendation to approve entirely, but I have one question regarding materials. The timber cladding, what is the nature of the timber cladding? Are we talking about something like larch, which is natural and has a similar lifespan to many other cladding materials? Or are we talking about tunnelized? And if so, are we considering the source of that and the way that the tunnelized chemicals are being handled? I don't have information as to the source of the timber. All I do have is that it will be stained a light grey colour, which probably means it may not be tunnelized, but I'm not certain about that. I don't have that information, I'm afraid. I wouldn't want to hold up the application, but bearing in mind it's an internal matter through the chair, I think we should be considering the use or the nature of the materials that we have and the environmental credentials associated with them.
and where possible, using local or at the very best UK materials to do that. So I wonder if that could be just looked at and that filtered into the consideration of what materials are used, please. Of course, I mean, it is possible we could put that down as an advisory for further details to be submitted to the authority. On the decision note, we put an advisory note on it. Thank you. Iawn, diolch yn fawr, sori arall. Rwy'n y cynnig? Eilio, pawb yn gweld? Cynnig efo'r advisory notes. Ie. Ocê. Dwi'n agos sefyllfa blaid, swch da. Hwnna di gario. Wedi gario, diolch yn fawr iawn. Yn ymlaen, ysgrifennu 7.5, maes parcio Llangowan. Dwi'n siarad y troi, ie? It's been the presentation. Very similar application to the previous. It's a national park car park on the far side of Llyn-Tegid, the east side. Probably a little bit more going on with this application, even though it's a smaller car park. It's again cladding the existing building, no external insulation in this case, but it is just to clad the toilet facility there, to renew the existing car parking spaces and create new spaces. And I'll explain that a little bit further on. It's also to install ANPR and CCTV cameras, and again a new entrance gate. Now the car park at Llangower is a long strip of land in between. Again, the site plan isn't very clear. This is the through road between Llangower and Cynllunio. On the other side, there's the railway line, the tourist railway line, and then here is Llyn-Tegid beyond that. So it's a strip of land which has got a small facility here. The toileting facility is rendered and painted with some stone feature. The proposal is for that building is to clad it in timber, which will, I'm told, improve maintenance costs and longevity. So again, it's a timber cladding and a grey, light grey finish to it. The proposal is also to resurface the car park. And at the moment, the car park is unregulated. When I say unregulated, there aren't parking bays as such. So the proposal would be to install grass street, so porous surface with spaces marked out clearly, and to create new spaces as well, which will increase the capacity from around about 65 to around about 92 spaces. So obviously, with it being increased spaces, there'll be revenue for the authority as well, hopefully. In this area here, there's proposed to put a gate across, and if we can just see in here, there's the pay machines. There will be ANPR and CCTV cameras on poles in this case, as there isn't a building to actually attach it to. But as you can see, there is vertical elements here already. So I'm not so concerned about the vertical elements being introduced here. You can see in the far the station, the railway station, and Llyn-Tegid in the background. Again, in this case, there were pathways identified for potential pollution to Llyn-Tegid. We carried out an HRA appropriate assessment, which found that if the developers or the authority employ pollution prevention measures during construction, then those pathways can be secured
and no pollution will onto Llyn. So NRW were happy with that we provide advice in the form of PPG 5 and PPG 6, which is pollution prevention guidance that NRW produce. So we will put that as an advisory. So recommendation is to approve, again on the basis of 5 years and in accordance with approved plans. Iawn, Which does show diolch. biodiversity enhancements. Ydy bosib rhoi blychau nosi fan hyn hefyd bydd? Sorry, didn't get a translation. Ydy bosib rhoi blychau nosi ar yr adeilad hefyd? Ac ar y coed o gwmpas? Could the interpreters not hearing the comments from the chair? Reit, reit, ie, eto. Dim ond fi sy'n Could you repeat, please? Ydy bosib rhoi blychau nosi adar ar yr adeilad yma ac ar y coed o gwmpas y sgwylwch chi dda? Yes, there is a biodiversity enhancement plan to show bat and bird enhancement. Iawn, diolch yn fawr iawn. Yw sylw gen i. John? Ac cefnogi'r cais wrth gwrs, ar yr unig beth dyma laweriad y camperfans yn aros fan hyn ac hefyd wrth Llyn dros Lors oes. A wedi rwystro hynny, ond y broblem ydi, mae hi'n mynd i symud i llefydd eraill. So sut ydyn ni'n mynd i allu sortio hynny allan, so dwi'n meddwl bod yn groes bob nos dros yna, bydd erwyd yna, bydd e'n 2-3 na bob amser. Ond dan o ddim, de. Dwi'n dod i'r broblem, dyn ni yn symud y broblem o'r parciau a dwi'n cefnogi hynny wrth gwrs. Ond i lle dyn ni symud y broblem wedyn, de. Iawn. Arian? Sorry, the interpreter's still struggling to catch it, but I have a question, which an observation that could the same considerations be given to the timber as I made in the other application? Thank you. Yes, of course. Yeah. I'm not sure why the interpreter's having difficulty hearing, but there is an issue, obviously. So newid cyfieithydd wedi bod, cos da ni wedi cael y bobl o'n blaen drwy'r cyfieithydd, dyn newid yn dod. Cyfieithydd yn pigo fyny. Wedi aros nhw beth sy'n digwydd, ie? Doedd ar y stafell yma ddim yn ei dda, rioed yna goedd wedi gwella i bod. Mae wedi gwella, yn cael pobl efo... O, maen nhw efo... Pobl yn cyfieithydd sy'n efo pigo fyny. Gwanas mewn rhyw dafled o le bach. O, bydd o'n leithau jyst ar ôl. Cyfieithydd yn mynd yn iawn, a wedyn... A camp. Maen nhw'n llawn. Gwyl o banks. Eitha ni blwydd. I roi pethau trwy'r sir. It's not overnight camping. Maen nhw'n edrych yn fatha. There's no signage here. Mae'n few off, mae'n sign, mae'n ddim yn ddyn nhw'n ffordd. Ti'n mynd dweud cyngor sir mewn John? A wedi bod yn dal i cael ei recordio. Ie, dyn. Wel, ni'n deud y gwir, mae'n broblem efo'r campervans mewn bob man. Mae'n rambl am bob cornel. Cysio sgrws, wedyn o'na. Dwi'n meddwl bod hwnna lle i hunan. Fel dŵr, de. Mae'n dod o hyd i ddod, mae'r galod yn allan i ddod yma. Reit, mi flaen. Chi fel yn cael traffarth yn dweud? O Brenin wedi wedi dal i fyny. Ydych chi'n pigo fyny wan efo cyfieithu? Oce. Iawn, Wedi ti'n mynd i clywed? Iawn? Beth sy'n eisiau? Neidlais ar hwnna wedi cael, de?
Gadael, dwi'n mynd i'r cynnig. Dwi wedi cynnig. John cynnig. A wele bryder. Mae'r cynnig yn cynnwys mater Brian, ie? Ie. Oce, reit. A pawb o blaid, Garen Eilio, ie? Pawb o blaid, O, hwnna di gario. Erbyn mae'n anodd iawn i cael large, achos bys yr un large yn bryder lawer yma yn y gwaith. Iawn, diolch yn fawr, bod wedi gario felly. Ymlaen yr i ddwys mlaen. Ac yw'r gen i o'n nawn yn, y bydd perfformiad geolaeth datblygu. Diolch, Mr Cadeirydd. Mae'r adroddiad yma am perfformiad rheol datblygu dros chwarter 3 a 4 yn y blwyddyn 2024-2025. Jyst i roed sefyllfa diweddarad ar yr adnoddau ynol, ers mis Rhagfyr, nathon ni sôn yn mis Rhagfyr bod o'n i efo 2 aelod ar absenoldeb salwch ar yr amser, yn anffodus mi nath hynna barhau fyny at mis Mawrth blwyddyn yma. Felly, oherwydd yr absenoldeb salwch I dymor, mi ag yr methiant I llenwi swydd y swyddog cynllunio, mae'r tîm wedi bod ar 50% yn is na capacity staffio arferol yn ystod lot o'r cyfnod hynny. Daeth y swydd y swyddog cynllunio wag dechrau mis Mawrth, yn anffodus er gweithio hysbysu'r swydd, a nath ni'n gallu llenwi y swydd wag. Yn y tymor byr, da ni wedi bod yn defnyddio Prospro sydd yn cynorthwyo'r tîm I brosesu ceisiadau cynllunio ar gyfer yr ardal daearyddol oedd y swyddog cynllunio yn ei cwmpasu. A mae hyn yn bod mod ar sail rhan amser, felly mae aelodau eraill o'r tîm wedi bod yn helpu gyda agweddau eraill o'r gwaith, llwyth gwaith yna, felly mae pwysau mawr wedi bod ar y swyddogion I gyd, ac y tîm cyfa, I fod yn ystod y cyfnod hwnna. Yn ystod, I ystyried bod ni wedi gallu recriwtio y swydd gwag, da ni wedi gwneud penderfyniad I hysbysebu am hyfforddau graddedig I ceisio llenwi'r blwch yma. A dwi'n falch I adrodd bod ni wedi llwyddo I llenwi'r swydd, a mi fydd yr hyfforddau graddedig yn dechrau efo ni Gorffennaf, erbyn diwedd Gorffennaf mis nesaf wan. Hefyd, swn i'n dweud bod ni efo absenoldeb salwch efo un o technegydd hefyd, so mae hynny wedi cael effaith mawr ar gwaith y 2 technegydd arall, ac eto sydd wedi effeithio ar y tîm cyfan. Ond hefyd, yn amlwg am bod Mae'r cyfarwyddyd cynllunio, mae hwnna wedi bod yn wag. Diolch I John am helpu ni pan mae wedi bod yn ofnadwy brysur efo swydd newydd. Ond amlwg mae hynny wedi cael rhywfaint effaith ar ni hefyd yn anffodus. Ond y gyffredinol dynol erbyn hyn, da ni mae cael bod ar absenoldeb salwch yn ôl I gwaith, felly da ni'n gobeithio am amser I fi ni basu llawn. O ran dangosyddiad a thargedau perfformiad Llywodraeth Cymru, dwi wedi cynnwys yn y tabl yn yr adroddiad ffigurau ar gyfer blwyddyn 2023-2024 a chwarter 1 a chwarter 2 o diwedd 2024-2025, jyst I cymharu. Ond o ran ffigurau chwarter 3 a 4, gan ystyniad bod ni wedi bod yn fryn o staff, mae'n rhaid I canol, mae ffigurau bach gwell o ran yr ceisiadau o fewn amser. Mae hynny'n cynnwys o fewn yr wythnos ac hynna sydd wedi cael cyfyngu amser statudol. Ac o ran yr ffigurau 8 wythnos eto yn gymharol, mae'r cyfartaledd yn rhy bach yn well na chwarter 1 neu 2. Ac bod y ffigurau hyn yn dangos darlun o sut mae'r dirdodd yn perfformio yn erbyn targedau Llywodraeth Cymru. Swn i'n hoffi codi unwaith eto, mae'n bwysig bod y ffigurau hyn ddim yn adlewyrchu wir llwyth gwaith swyddogion na'r heriau
da ni gyd wedi bod yn gwynebu a fewn gyda adnoddau o fewn y tîm a'r effaith sylweddol sydd yn gallu cael effaith sylweddol ar perfformiad. Ac eto, dwi ddim yn glir eto pa fath effaith gall hyn gael ymlaen i chwarter 1 a 2 y flwyddyn yma. Yn sydyn ar peledau, dwi'n wedi cael 2 pelet newydd yn penderfyniad ar 2 pel yn chwarter 3 a 4. Wedi cyfanswm o 10 o pel wedi cael ei penderfynu rawn 24-25. A dwi'n wach ddeud gyffredin bob un o'r 10 o pel yna yn gystal â gwrthod 2 gais am gyfaniad costau. So mae hynna yn ffigurau ar gyfer cyfnod 24-25. Mae yna 1 neu 2 meysydd i gwella sydd wedi cael ei ystyried. Gyda penderfyniad i fwrw ymlaen hefo'r swydd y fforddau graddedig, mi fydd angen adolygu strwythur y tîm er mwyn gwneud siŵr bod ni'n gallu roed bod ni'n gallu helpu'r darparu ar gyfer y ffordd newydd o weithio i ystyried y lefel o gefnogaeth mae tora fydd angen. Mae trafodaethau wedi cael ei gynnal efo'r technegwyr cynllunio a cynrychiolwyr blynyddol i adolygu sut maen nhw'n gweithio, a mae yna newidiadau wedi cael ei roed ar waith, ond mi fydd yn cymryd amser i weld os mae hyn yn cael effaith ar newidiadau sylweddol. Un peth sy'n ni'n licio deud rwan, da ni wedi mabwysiadu rhestr dilysu lleol ar gyfer ceisiadau adeiladau rhestredig. Mae hyn i bob cais sy'n cael ei gyflwyno o gyntaf o mis Mehefin blwyddyn yma ymlaen. A pwrpas hwn ydy trio cynyddu ansawdd y cyflwyniadau trwy hyn a lleihau'r amser y swyddogion trio chwilio am wybodaeth ychwanegol er mwyn gwneud penderfyniad ar y cais. Felly mae carsedd yn gyffredinol, da ni sy'n canmol yr adran i gyd am y gwaith maen nhw wedi gwneud. Mae'n cyfnod heriol i fod yn hollol onest. A dwi'n gobeithio bod pawb yn oed capacity, da ni efo'r fforddau graddedig mewn lle. Mi fydd ni'n gallu gweld cynnydd yn y perfformiad a perfformiad yn fwy cyson dros y cyfnod nesaf. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr, Iona. Edgar? Ia, dwi'n falch o glywed bod y tîm, cyfri'r tîm i fyny yn llawn wan. Ac swn i'n cael diolch iddyn nhw am y gwaith maen nhw wedi wneud yn yr amser anodd a bod gynnon ni digon o staff a falle ac efo newid yn y pan y bwysau mowr wedi bod anyn nhw. Da ni'n symud rhan fwyaf o'r bwysau yna wan ar Cira. A dwi'n gwybod dwi wedi darllen y ffigurau felly a dwi'n ffyddiog mi fydda nhw'n bella rhyw bod y tîm yn ôl yn llawn Cira ar y beth. Diolch yn fawr. Iawn, diolch. Sgwrs arall siarad? Jyst cwestiwn mewn ffordd ynde, da ni wedi bod ar y daith yma dipyn yma, mae yna dipyn o ffordd i fynd at cyrraedd yr 80% a tegid yma Edgar yn dweud o ran pwysau sydd wedi bod ar y tîm a mae hwnna yn sylweddol a mae'r gwaith wedi bod yn mynd ymlaen gweithio'r heddiau yna. Jyst mach mwy o syniad o ydy'r problem recriwtio yma rhywbeth trwy Gymru, trwy Brydain, lle da ni'n gallu chwarae rôl mwy i ddylanwadu'r hynny fel cynllun a be ydy'r gwaith sy'n cael ei wneud yn fwy strategol mwyn gwella'r isiw recriwtio yma, ynddo? Mae yna problem gwytio trwy wlad i gyd. A dyna pam da ni wedi sydd mynd ag roed efo'r hyforddiau graddedig, cos mae'n ffordd da iawn o cael pobl newydd fewn. Mae'r Llywodraeth wedi dechrau prosiect yn cofid i'r enw farwan, ond maen nhw yn helpu awdurdodau i recriwtio hyfforddau graddedig, a maen nhw'n helpu talu teg at i cwrs meistr yn enghraifft. Mae hwnna'n brosiect reit newydd, dwi'n meddwl o ran Cymru, dwi'n meddwl bod nhw wedi bod yn neud o'n Lloegr. Ond eto dwi'n meddwl ar y funud, sy'n ni wedi ystyried, ond dos yna'n anffodus, sy'n ni ddim efo'r
cyllid i wneud hynna yn ar ben. Cos ma' hwnna'n cael ei weld fel buddsoddiad wrth gwrs, o ran cael rhywun i fewn fel cynllun graddedig, ond hefyd mae yna adnodd ffeithiol yn mynd er mwyn cefnogi'r person yna hefyd ynde. Dwi'n dallt yr heria, dwi'n gwybod beth i'r atab, ond yn sicr falle bod o'n le i ni fod yn gwneud fwy o dwrw ynglyn â neu'r hybu'r isio cael mwy o recrwtio a cefnogi unrhyw gynlluniau sydd yna allan yna. Ie, mae'n dipyn o waith fel lefel cenedlaethol wedi bod yn cael ei wneud a pan o'n i'n ochr Gwynedd nes i cyfrannu gwaith gyda TPI oedd yn gofyn y cwestiwn yma yn yma i gyd a dwi'n meddwl nath y parc darparu atab hefyd yn ôl siarad o Iona ag Elliw. So mae o'n hynod o heriol, dwi'n meddwl bod o'n mwy heriol i ni yn y gogledd achos mae'n o ddisgwyl a gobaith i cael siaradwyr Cymraeg yn ei le hefyd. A dyna lle dwi'n meddwl bod buddsoddi mewn graddedigion yn hynod o bwysig a bod ni'n gallu magu nhw yn y lle iawn hefyd. Yndi mae'n cymryd buddsoddiad ond mae o'n werthfawr ac yn diwedd fatha nes i gychwyn fel yn ffordd lai fan hyn a dwi dal yma, dwi dal yn yr ardal so mae o werth y buddsoddiad yn sicr. Iawn, diolch yn fawr. Rhys, wedyn? Ia, diolch Cadeirydd. O'n i'n mynd i godi'r union un pwynt yma mae Delyth wedi godi ynglyn â beth da ni'n wneud yn strategol i drio denu efallai mwy i fewn i'r sector. Mae o'n faes proffesiynol, mae'n amlwg bod yna alw, mae o'n lwybr gyrfa da, mae'n elfen o iaith yn dod i fewn, felly mae yna lot o bethau. Yr cwestiwn ella'r gymffon hwnna o ran yn strwythura tal a bydd yn staff enghraifft, ydyn ni yn mein cnodi yn erbyn efallai awdurdodau eraill a lle ydyn ni o gwmpas hynny. Ond dwi'n meddwl bod fi'n cael yr argraff bod yn broblem cenedlaethol, nid jyst broblem lleol, ond jyst i ni fod yn efallai jyst yn meddwl beth sydd yn gweithio fo hynny. Yr sylw oedd gen i o ran a rai o'na wedi cyffwrdd arno fo, y faint o adnodd fydd yn mynd i gefnogi'r hyfforddau hefyd ynde. Dydy o ddim yn atab tymor byr yna di, da ni'n edrych ar rhywbeth sydd yma'n tymor canol i tymor hir, ond dwi'n falch bod na sylw wedi cael ei roed yn hwnna, bod na awgrym, bod na ail strwythuro neu ail feddwl o ran y tîm, bod na i gynnwys. Just cwestiwn gen i ynglyn â'r targeda, a dwi'n gweld bod y perfformiad yn gwella, wedyn mae hwnna i fi yn danos rhywbeth iach, a bod beth sydd wedi digwydd mewn cyfnod hynod anodd, cydnabod hynny a diolch am hynny, bod pethau'n dod i y nes at lle da ni eisiau bod. Y cwestiwn rhwng y nifer o bobl sy'n dod am gyngor cyn cyflwyno a'ch gallu chi i gyrraedd y targed wedyn. Oes na gyswllt clir ac ydyn ni medru hyrwyddo hynny yn fwy o ran pobl sy'n dod â cais ger bron, bod chi yn annog y drafodaeth cyn cyflwyno na fel bod o'n gallu gwella perfformiad amser mewn gwirionedd. Da ni yn trio annog pawb i roed cais cynllunio. Ond yn anffodus mae pobl ddim yn neud, mae rhai pobl yn ymwybyddu beth da ni'n ond ia, lle da ni'n gallu, da ni'n trio helpu gymaint fel bod y cais, unwaith mae'r cais yn dod i fewn, mae'n gallu mynd gormod o bobmau. Mae yna pethau'n codi yn anffodus yn ystod cais cynllunio, gymaint da ni'n helpu nhw o flaen llaw. Ia, so mae'r gwybodaeth ar y we, da ni'n trio annog pawb i roed cais i mewn, cyn cyflwyno cais, lle maen nhw'n gallu. Ond sgan i ddim y ffigurau i gymaru. Ia, dwi'n meddwl ella bod yna negas gryf fedrwn ni roed o bosib drwy yr wefan a phopeth arall, jyst i annog pobl a trio dod o fo i fewn i'r syniad bod cyflwyno cais cyn cynllunio mewn gwirionedd cael y drafodaeth yna yn mynd i gyflymu'r broses yn hytrach na ychwanegu hurdles. Dyna di'r negas, dwi'n meddwl. Diolch am hynny. Iawn, diolch yn iawn. Jonathan? Ie, jyst yn sydyn ar pwynt Delyth, mae'r gwahaniaeth da ni'n gael rhwng os dwi'n am graddedigion yn drawiadol. Mae'n wedi dangos, mae yna gyflenwad o bobl ifanc, dawnus, da ni'n cael gymaint o bobl gwych yn ymgeisio yn y swyddi. Mae'n digwydd dyn tair gwaith wan, bob amser da wedi cael ymateb positif iawn. Felly mae'n dangos, dwi'n meddwl, mae'n jyst ail feddwl wrach sut da ni'n recruitio'n dyfodol. Hwna ydy'r model. Dwi'n meddwl mae'r
hen model, enghraifft pryd athyn ni am swyddog adrodd yr rhestredig. O'n i'n trio llenwi hwnna am 2 flynedd, a oedd o'n rhoi gymaint o bwysau ar yr adran, a oedden ni'n wario ffortiwn ar ymgynghorwyr preifat i lenwi'r bwlch yna. A wedyn nathon ni allan am graddedigion a gathon ni llwyth o bobl ifanc siarad Cymraeg, dawnus sy'n aros i weithio yn yr ardal yma. Felly, a wedyn ni swyddog arbennig o dda yn y swydd yn o'r rhan. Dwi'n meddwl hwnna ydy'r wrach y model at y dyfodol. Jyst i ateb pwynt chi hefyd, o ran mewncriodi, da ni wedi gwneud hynna, a mae yna rhywbeth tebyg o ran cyflog os da chi'n Wrexham, Flint, Ynys Môn, Gwynedd, neu Parc, neu lle bynnag. Mae yna rhywfaint amrywiaeth, ond dwi'n meddwl hwnna sydd yn gyrru unrhyw effaith a mae pawb hefo'r un problem. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n Ie, sy'n ôl chi sôn am y pre-app, dwi wedi siarad, a ddim jyst yn parc mae'n Gwynedd i'w adnio. Dwi wedi siarad am yna sydd yn y pre-app i fewn. Cwbl yn cael ydy rhestr bethau negyddol. Fysa beth i fi positif i helpu yr ymgeisydd i gael o drwad. Dwi'n meddwl allan, mae'n peth, pan nhw'n gweld dim ond negyddol, dim yn positif, ti'n meddwl, a mae'n proporsional o fewn. Mae nhw wedi talu'r pre-app i gael pethau positif hefyd, a gymorth i gael rhywbeth drwad hefyd. Yn ymwneud bod hwnnw yn eitha bwysig i roi fewn, mor bwysig ar prod ac ydy'r bethau negyddol de. Mae'n pwynt digon teg, ond dwi'n meddwl mae unrhyw ymateb pan mae cyngor yn cael ei roed yn gorau bod yn onest. So, os mae yna polisi du a gwyn sydd yna i ein neu na, wel mae haid ni bod yn hollol agorad am hynny. Os ydy o'n dod lawr i mater o dyluniad, gyda, lle bod o'n gallu cael ei wella, wel, ie, mae yna le i fod yn cefnogi pobl a trio annog nhw i wella gynllun, ond mae'n rhan o'r gwaith sydd gennym fi o blaen fi, a dwi angen edrych ar ymatebion swyddogion a gweld beth sy'n mynd ymlaen yma, ac os dwi'n gallu cynnig gwelliannau, mi fyddai'n gwneud hynny. Dwi'n rhaid gofio, maen nhw wedi talu am y pre-app, a dwi'n meddwl gyfath i gynnal, dwi'n bod pas o talu am hwn, dwi eisiau beth positif hefyd i'n helpu fi mlaen, dyna be maen nhw wedi talu am hefyd ydy wedyn. Oce, na charw, ti'n sy'n... Sori arall? Wel, o'n i eisiau gofyn y cwestiwn ynglyn â ydy cyflogau'r hyfforddau'n cymharu'r cyflogau eraill na'r ardal yma. Wy'n credu bod chi wedi ateb hwnna bod e yn, mae hwnna'n greit. Nid o'n i ddim yn mynd i recrwtio nhw fel arall, oedden ni. Wel, mae hwn yn hen broblem, ond dydy hyn bob man arall yn cael trafodyn i gymryd yn ôl, beth. Mae'n rhaid i ddag yn Gwynedd, wedi. A sy'n rhaid i Cynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad. Os eilydd, pawb cydweld, ydych chi'n ddangos ysgwylwch chi dda? Diolch yn iawn. Dim naw. Diweddariad ar gydweithredaeth. Jane, one here. Mr. Jane. Thank you, Chairman. I do not have much really to add to the report. Performance indicators continue to fluctuate, but we're hoping this will improve when we get fully resourced later in the year when Alice returns at the end of August. Members will note there have been no enforcement notices served in the first 6 months, although one has just been served recently at the beginning of this month. There are several in the pipeline, and I'm expecting that this number will increase in December when I do the report to committee then. In respect to the notable cases, it's disappointing that I've got to report to members that I've had no update from the agent in respect to Nanai. Certainly that'll be one that I'll be chasing. I was hoping to be able to provide an update directly from the agent in respect to Nanai, but unfortunately I've not received anything. In respect to Glegoth also we've not recently had any communication from the agent in respect to ongoing negotiations in that instance, and therefore the authorities contacted PEDU to advise that we're happy for the appeals to proceed in that instance. And so to members, if you're wanting any updates from any other cases in your areas, then please contact either Gavin, Roberts, myself directly, and would be happy to discuss those with you. I just request that the members know the contents of the report. Thank you. Iawn, diolch yn iawn. Yw'r sylw rhywun? Neu gynnig? John, gynnig ar y gwestiwn. Eilydd? Pawb o blaid, yn arnos ysgwylwch chi dda. Ni, diolch yn iawn, Jen.
Ni ymlaen i'r 10, adroddiadau diweddar. Sydd gadael adran 106 ar gwybodaeth. Sy'n yw sylw gyda rhywun yn fan'na? Ni'n gwestiwn? Oes, o'n ymlaen i gesiadau na phenderfyniad arnynt, sef tair wythnos 10, yn fwy. Disgwyl gwybodaeth ecolegol. Dwi'n dod fan'na. Nos yn dalen, ail ymgynghori ar y gymsgeniau diwygiedig. Gwestiwn fan'na. Disgwyl barn ymgynghorol allanol. Tir gebant ar afon gan Llanfestiniog. Dwi'n disgwyl am adroddiad gan Pwyllgor. Dwi'n siŵr. Concan Fawr. O, yndan, sori, da ni'n... Sorry. Cynllun hydro. Ie. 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 Dwi'n meddwl bod ni wedi mynd allanol i trio cael help allanol. Dwi'n dall bod ni'n cael cyfarfod wsos nesa i drafod. Felly bwriad ni'n gobeithio i ddod i Pwyllgor am mis Fedi. Iawn, diolch yn fawr. Mae ar y gweill ers 10 mlynedd yn digwydd. Sy'n o'n blaen cyhoedd. Dwi'n dweud precious. Ti'n dweud yn wedi. Mwyd i. Ie, ddim y cais. Cofiwch chi, dwi'n cofio cais o'n hyn gymryd 3 blynedd ar 10 i'w. Rwy'n setlo. Reit. Roedd y boi, dwi'n gwybod, ti'n cofio iawn o'n e. Yn henllyd, oedd o'n trio troi pob carreg ydy. Pob un carreg ydy. Iawn? Helo, eisiau chi. Penderfyniad dirprwyedig, ceisiadau wedi caniatáu yr gwybodaeth. So, gan dyn ôl, dwi'n meddwl tudalen 179 ydi o. Mae yna un cais yn Trolsarna, garej Trolsarna, disgwyl ymatab priffyr. Be di'r diweddariad efo hwnna? Da ni newydd gael ysgolheddi'r agenda, da ni cael ymateb yn y Pwyllgor ond mae'n cael ei benderfynu yn y bryd. Na fo, a fy'n benod ti'n gwta Carla, so bod i dod fo hwnnw? Yndi, mae hwnnw'n iawn o'n yndi. Iawn o'n Diolch yn fawr chi. Rwy'n arall? Ail ymgynghori ar gysyniad diwygiedig. Tir uwch y maes yn Nolgellau, mae'n hen hawl i cychwyn fan hyn, does? Mae'n arno dir ar ôl, mae'n does mae'n cael ei glirio bellach. A dos y ddim am o'r fforddiadwy fod fan hyn, nag oes? Dwi'n meddwl, nag oes? Na, am bod caniatad yn y sylw. Disgwyl barn yn gynghorydd allanol hwnna di'r pant o'n gan. Siadau wedi caniatáu nes yna. Dylen 181 er gwybodaeth. Os yw'r dalen hefyd. Dwi'n gwestiwn gen rwy'n. 183. Dwi'n ceisiadau wedi gwrthod eto gwybodaeth. 184 185. Dyna ni'n mynd i'r penderfyniadau apel rwan. Fer Gelert. Mae hwnna wedi'w ganiatáu yn dydi. Ar y mi wrthod i gychwyn. A mi oedd ni ôl i ddylun Pwyllgor wedyn yno fo. Mae'n rhaid i sydd i'r peth. Nid i ganiatáu. Yr ail ydy'r... Oes y gostau efo bod Gelert? Yn dri cais o'r gostau. Mae yna costau di gael ei roed, ond ar hyn o bryd yn nhw heb actually roed yr cais i fewn i ni. Ond ydyn ni'n disgwyl fydd o'n sylweddol. Dyn ni'n gwybod faint? Na, dim eto. Ydyn ni'n disgwyl fydd o'n sylweddol a hefyd bod o'n cais eitha bychan. Ie. Iawn. Os amser mae'r hyn o reid efo? Cofio fo'r egs. Na, dwi'n meddwl mae'r apel dwi'n nisio o hyd ydi. Na, dwi'n meddwl mae'n mobodol bod na amser, ond mae'n bodol yn rejecio. Ie, iawn, er gwybodaeth, taw trefnu fawr dyffroddidwy.
Dwi'n ni'n cofio rhain dydan yn yr adeiladau yma. Ac yn roddwyd a'i fforiadwy ar un nhw. Mae'r un bwrdd o sef dim diapel i dynnu'r amod naffwr a mae di ennill o'r apel ynde. Ie, dwi'n meddwl y ffaith, Mr Cadeirydd, fan hyn ydi ffaith bod nhw'n adeiladau rhestredig ac eisiau cael ei adfer nhw lly. Dwi'n meddwl paragraff 17 yn dweud iddi gan yr arolwg yn dweud yn ogystal diogelu lles cymdeithasol mae'r polisi A yn cyfeirio at farthiau'r bryder am gasgliad hanesyddol. So dyna byna a'r gydbwysfedd yn achos yma di ffaith bod nhw'n adeiladau rhestredig. So mae'n amod, mae di newid yr amod ond gen yn cyfyngu meddaniaeth i rwy'n i fyw yn allan amser lle ond ie, dwi'n meddwl yr arolwg yn dweud mae angen diogelu'r Dyma ni ryw syniad faint o'r rhain sydd yn y parc ar ôl. Dwi'n meddwl hwnnw'n achos eitha unigryw, oherwydd dim yma 4 uned o fewn adeilad rhestredig lle. A'r cais oedd i drosi nhw i 2 parhaol. Dwi'n meddwl sa'n ni'n meddwl sa'n ni'n cael llawer o rei ceisiadau tebyg yn ddamwg ar unrhyw gais newydd i fod sa'n ni'n amod yn cyfyngu meddaniaeth lle. Be sy'n eitha dda sydd yn dod allan o'r apel ydy bod o'r arolygydd wedi cefnogi'r syniad o'r amod. Mae ond oherwydd ar amgylchiadau ariannol a ffaith bod yr adeilad yn unhastredig ydy bod ni'n golli fo. So mae'n rhywbeth i dysgu o'r apel ac mae'n rhoi mwy o hyder i ni efo ceisiadau tebyg eraill yn y dyfodol. Rhaid ni bod yn bach yn ofalus o ran pwysau'r ymateb o ran bob un cais. Ond mae'n penderfyniad rili defnyddiol. Mae yna arwydd o ffordd y lle i opsiwn o'n de. Beth ar werth o'n? Mae yna sein, dwi'n wedi stopio. Ffordd i weld beth mae'r arwydd yn dweud yn iawn, ond mae yna arwydd yn nes dipyn bach wan. Mae yna waith sylweddol i drosi nhw de. Oes. Sylweddol iawn. Oes. Dwi'n rhaid y gais am gostau hefyd i do. Wedi gwrthod y gostau. Wedi gwrthod y gostau. Sydd hefyd yn ddangos o ddefnydd o'r amod yn rhesymol, a bod y syniad ohono fo'n iawn. Dar y pwyllgor yn groes i'r argymelliad gan y swyddogion yna. Dim do'n yn peryg o gostau yna dwi'n meddwl na. Dim gymaint. Iawn? Dyna ni. Dwi'n gwestiwn gyrwyd arall? Os nad oes, tro mater y Llanegri. Mae yna weithgar yn oes yn dilyn. Dim troes. Cyn i chi fynd am adrodd. Dwi'n darlun bwyd fe, ia. Os ydy'n torri am 10 munud ac ar yn gynnull ar link gwahanol yn dweud. I gymuned i hanner ar link gwahanol. Ar link gwahanol yn dweud sy'n rheithio. Fel